Karbi Jutang Asong lapen Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department pen lapen air purifier है, ये सबसे अच्छा है। ऑक्सीजन के लिए। Reng ko ko ba, Arvind Rajang ba marli ka supom nang dale. Osomar asal, osomar lo ke amang ke kono kote laso oso aphan ke patheni aphan ke ko-an neli apor ai. Laso osomar ke labang koson ma dhuti aksi mate lason si lana nangpo. Teka, nang khatar ke lagi. Ne hai ke bai wo longkong. Ne hai ke bai wo longkong. Oi, sabra. Bapu. Na, na, ke bojar dai ma. Bojar kali, bojar kevar dai jo. Bojar kevar damji? Kopilo lake? Ei, ka jo. Ai! Kola, chim. Asor su dak. Oh, asor su, oh, si lake junjun ma. Kali bang si junjun ya, apong kevar dam chot bang. Eh, apong kevar damji. Jo tek bang lo jo bang, dak si kevar tekang lo. Eh, ko ne var dak si lahai. Taralangso si World Environment Day laso katalon Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke KCS Tiripi atum pen chelang pensi song kedo-an, organizations kedo-an lapen ke kethek kere abangphu bangphi kedo-an atum aphan lapen Karbi Anglong a-team abitung pen vangsi dak pini Taralangso along pensi 10000 athengpi epon adim avedet, neli lakh isi si dak ke-eji pusi kethekpon seta lakh isi ke pini along kaprek kaprek adim pangrumpet pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengpon ateng pen lakh isi pini arnisivet thengpi arong eponpo. Lapen anparta me Karbi Anglong Autonomous Council pen mama thengpi arong ke-eji aning kehang atum aphan ke akejoi pen kipiponji aphan nelitum nursery pen an klem, laso ateng pensi nelitum akejoi pensi thengpi aron ronponpo. Athe thengpi thengphrang do nangji, dolo pulote ok epran pen chenglok. Lang lahai ta me ilitum jumjelo, lasi mesenpo, ok epran ta mesenpo, lang ta jumjelo, kejun alang pen chenglok, kaprek kaprek ta me ilitum botor bokan ta me mesenpo, laso aphansi, laso asai ingdeng ke dengponlo. Aphan ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta me ko hukum piponthu. Kanghu atum aphan ke nelitum un-an ke itum kirip tarlip ponbomlo. Kelong atum aphan ke nelitum police atum aphan hodailo. Hodai pensi jail ta me ponbomlo. Jongsi mane do pulote nangtum social media hoi pen ta me nangpaklangnon, laso kenep ponji aphan itum bor-i ponpo. Pirthe non keter ke-er pen chenglok, tomon anta heno laplo, laso pen kachepajokji aphan si laso Environment Day ke kepadopon-iklo. Lasi itum along tame la kaprek kaprek rubber plastic pine ke-use pen keheno ta dolo, lasi lahai kadokave awareness rat aphan, kadokave rat atum ta chinine si laso dengpon-iklo, si la kadokave tomon pine ta kepaheno dolo, si la tomon kepangthirthuji aphan pute lake thengpi arvo kadokave la thengpi thengphang pensi tomon mang ako paklarthuji, lasi pini la kadokave ta laso thengpi kipi ta do, lasi la pithu-et pute apirthe masi krenghokpo, tomon ta heno lappo, lasi la pirthe along palir sengver ke-un padoverji aphansi la thengpi thengphang laso ke-e, laso asai ingdeng itum dengponlo. KCS lapen itum dak Karbi Anglong Forest Department itum cherapet pensi laso asai dengpon-iklo. Tangte la ilitum Karbi akhei atum jasemet pen la sai ketiki atum ahapre apre, aningkan nang seme nampi keparu pu do, keparu seme do. Lasi la alangtum aphan la rit asai klem seme ladak kopilo ke-e karti do nai nangtum ahin. Labang itum hako pensi laso abangke itum ke pilo jhum cultivation, mane laso abangke nangklemlo, labangke itum thengpi pipo, sai tikipo, daksi ningkan si kerengji aphan sok sang kalau ke theseren daksi han anta cho-ipo. Lasi ladak abangke akaprek lapu along kaprek kapo pute ladak abang thengpi thengphang epon thubom nangji non abangke. Kali athe abangke non abangke amonit aphai le itum ta chan-ik bomlo, lasi la hako abangke monit aphai komhek lang, amatsi ningkan kep pen aphi lote ladak ako nampi nangman eti apotsi la abangke thang ke-epon pipin ta chok he. Ta non abangke itum amonit aphai ta dolo apotsi la choklem kle ta heno dak apotsi lahai nampi tame chepangthai nangkok, namdul pangthai pensi sai tiki tame ladak thengpi thengphang ke-epon thu abangke anuttin ta matha ponlote lake neli mut athalo sustainable economy abang he. Mane rengbom vernai aphan te itum hala thengpi thengphang ta ke-epon abang lake padopon nangpo, lasi kado la sai chiri arat tame thengpi. To aphrangsi abangke akero pi parpiklo, dak Karbi Anglong electronic media, social media atum, nanglitum pini labangso World Environment Day arni dak Taralangso along KCS lapen Department of Environment lapen KAAC Forest Department pen itum kepatu pipon labangso program atodap porphai sirkep pen itum thengpi rong ke-e laso abang itum dengponlo. Lasi athepi abangke lalo pini itum labangso thengpi ke-epon abangke itum dak banner along si tame dolo. Lasi ahokpet abangke itum abang United to Protect and Restore Planet. Labangso aputhak lasi itum kadokave chelangpet pen itum chelang heri ponpo, pathil pon nangpo lapen itum laso apirthe apirbi abang itum pereng ver nangpo. Alamthe abangke lasi kadokave pini pirthe adang along bangso program abangke klemponlo, athe non itum ketheklong abangke ason ason akesung, pollution pen chenglok, global warming lahai kadokave itum along vangbom. Lahai kadokave aphan pejokji tangte aphrangsi abangke itum thengpi thengphrang ke-e abang chehung nangpo. Lasi lahenlo. Lasi nelitum Karbi Cultural Society non an nelitum president lapen secretary nelitum an non chiklo jon phli plenglo. Chiklo jon phli angbong ahokpet nelitum dak KCS pen penang an akam klempon do kadokave kacherap kachito pen. Lason kevangji lang sitame kadokave kacherap kachito nelitum dopo. Lapen itum bangso thengpi ke pini elo, penap pen abangke itum tinglit abang jokchelo, kadokave Karbi Anglong arat lapen kadokave korte ingjir sitame itum thengpi thengphrang abang chinghon nangpo, e nangpo, pereng nangpo. Min ke halalo. Ke-e chot kali kepereng abang si kenangji. Lahenlo. Bak ni thengpi ke rongkan epon nang itu. Pini abangke chelangpet si ke-elo apot. Ini ke pamhet ta pangdaklo itum Karbi Anglong Autonomous Council CEM tame. Pini Karbi Anglong along Forest Department atum lapen Department of Environment lapen kaprek kaprek NGO, kaprek kaprek organization atum lapen itum KCS atum pen kadokave pini kedangpon abangke angkangpi abangke 1 lakh athengpi ke-eji asonsi dangponlo. Lapen dak Taralangso along abang nelitum 10,000 athengpi thengphrang ke-eponji aphansi klemponlo, to dak pen chenglo, la pini amat ke pachetang adun daji, penap penap ding itum labang irui abangke labangso thengpi ke-e, labangso drive abangsi itum, plantation drive abangsi itum keklempon, lasi 1 week abangke itum labangso 10,000 athengpi dak Taralangso along isi. Dak ke kejui kelang adim ta kelanglo, kelun kekan kelang adimlo, anparta me nampi namdur ta dak donangji. Apotsi labangso aphan mathasi itum penang sitame 10,000 dak planning lo, kevangji lang ningkan sitame eponbompo, lapen ke-etang athengpi sitame lanaponbompo. Nang. Nang dak ke pini la Karbi Cultural Hall dak ke isi kejui kelang adim ta isi lo, lasi la kejui kelang atum aphan nangtum la pini thengpi arong ke-epon aputhak nangtum mane phalang unu dai aphan nanghin pen kopi lo. Lalo pamhet jong dak thengpi aphrang sitame isi drama paklanglo, kachinghon akorte atum. Lasi dak pi apotsi pini langroi langjeng ta hingno lap ma ter lap ma, nature bostu abang hingno laplo. Lasi labangso ka-restore-ji putangte itum anuttin a-character abang, behavior abang chelar nangpo. Lasi kadokave akorte mumar ingjir atum aphan langroi langjeng nangdamnon, ba garden along, milbari along damnon, pen dak Taralangso jutang aklam le vangnon. Anuttin abangphutin sitame kachepangthirjir pen itum cleanliness aphan matha nangpo. Lapen itum kevan ahormu, polythene, bong, kadokave van pusitame itum ilong adim dustbin do putangte dustbin along bi nangpo. Athema dak Taralangso ke kaike amatsi tourist atum vangpik. National, international tourist atum vangpik, research atum vangpik, lasi dak itum paklang nangpo dak Taralangso jutang aklam along pen abangke itum environment aputhak pen chenglok, nature aputhak, lapen itum culture aputhak, laso abang itum dak pen paklang nangpo lasi kadokave riso nimso korte ingjir an sitame halabangso anuttin aora dur kachelar pen itum dak mesen pen kepangjang pon thekji aphan abangke anuttin ta responsible en nangpo.